Omugabana oyobwe kaunti ya Nyamira Omuskamus Nyaribo nigo agendereire kubasegeta abantu kwerikia ase omoroberio obo bobwenia osha aboigo niga akwanire enchera sha erakonye Omonyamira anene ching'aki chiria akorigia obo bwenia amang'ana amarioga asumbuete abantu naigore a fund gabeka 100 million naendo motinyo taraera komenta another 200 million igonya gatarte yote bana tebwatiriogo naende koboria abantu baito mucho ni mwense sha kera kwairwa mariogo sifomu chechoiwa sha yari fund chibesecho so that fund yagendera okaraki komenta ka aiga nigo Omugabana oyo aenekeria abanyamira buna gesa eserikari ye kaunti ya Nyamira yachagetie omoroberio bwokubwatuka erongori gochase aborokiwa ba ECD nigo omubaro omentekanire ECD abantu brata na arete erongori kwako baechae bamanyeti erongori yenye bwata madini igere beta kubwechae mwana narora arete garbotuko otaragerete wano ga goche skuro nyora karogori ga kanienda onya chinguru chogosoma ekiara gete to introduce erongori abanafunzi bange rusarasini wano babere 34,000 ayonsi niga yakwana ching'aki ch'omoyega oyomo bwibirero ase kenyoro kia magwagwa ime ye bunge ya North Mugirango abwase abarai ao boigo baikirana egati yabo omoinjinia Adams Mochenwa oyo okorigia oboseneta bwa Nyamira oyo omochia eserikari enene ase okogenderera kubetereria okwagachwa kwenyumba ya quarantine ane nase oborwaire bwa Ebola eserikari tete goforce etoretere quarantine area ari Laikipia unango ninje buno mo senator ngotenenaria ase floor of the house na have Mr. Speaker sir. The quarantine area that is coming to Laikipia, my people of Nyamira have said they are not ready for it. Bona abantu ba minto egento nko basoro. Buno bogima bwa kongire lingana lyo moerio tigato chenje obora. Lakini onyegora ari to bateba one time. Omora ase one time. Bona ari ase one time. Urugusiga twanyoro mu muroito ko ku Dr. Fred ensemo yaye Job Makori nigo aira ching'aki echo na gukwanira oborai bwe bunge ya North Mugirango naende ntwe igumbere bacha omusike gunda mbuye baraseme njogotolerisi nabande barejestire magoso tayo inu karibu lakini tutaite omochokora abekuna Joseph Kiangoi babe bunda na abande bakorigia bache kuburi oburi mu gosobo ching'aki echecho nigo Omugabana Nyaribo akwanira enaro yesero anene asemiyega ao oyogoro kumwenga igagoteba sera abantu bonse era omonyene oyo omotoma tatete tibesa abekine echichiogosera na chiechi gabana chichorie tigebinto bire artificial bwana onyene erongori onyene echae onyene ndagera ntwachangete igana boko chao muchobe gukima lakini abari bakona gotenena gocha amozwe narageri abantu korwa bakagekonga baka moyo jebweka ya baro bagocha bakaramishe morama mondo honde tigarerache osengaki Hingo reporter Gatembe koroiga magwagwa eye gotoke meye bunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Inche Fatigad Kisemba